Wonke umhlaba liqonga, kwaye onke amadoda nabafazi nje banemiphumo nemingeno yabo, kwaye ndoda nganye ngaxesha layo idlala indima ezininzi. Izenzo zayo zizizigaba ezisixhenxe. Ekuqaleni lusana, lukhala lukhuphela ezandleni zikamongikazi, kwaye emva koko yinkwenkwana yesikolo nesipaji sayo nobuso bayo obuqaqambileyo, irhubuluza njengenkumba ingafuni ukuya esikolweni. Kwaye emva koko sisithandwa, sincwina njengoziko ngebhaladi yaso ekhathazekileyo eyenzelwe unkosikazi wakhe. Kwaye emva koko lijoni eligcwele izifungo ezingaqhelekanga nentshebe njengeqabane. Lithanda ukruthwakruthwano, lifuna ukhohliso lodumo nasemlonyeni wenkanunu. Kwaye emva koko lilungisa nesisu esisulungekileyo esigcwele inkukhu emnandi, namehlo aqatha neentshebe ezichetywe ngokasesikweni, ezele amazwi wobulumko nemizekelo yeemeko zamhlanje. Njalo ke naye udlala eyakhe indima. Eyesithandathu indima itshintshela kwiimbadada neebhulukhwe ezibhityileyo, nezibukwe empumlweni nengxowa ecaleni. Ilizwe libanzi kwisitho sakhe esishwabeneyo, kwaye nelizwi lakhe elikhulu lendoda lijike lasingisela emakhweleni wobuntwana kwisandi sakhe. Eyokugqibela indima egqibezela le mbali ingaqhelekanga bubuntwana besibini nokulibala nje, ngaphandle kwamehlo, ngaphandle kwencasa, ngaphandle kwamazinyo, ngaphandle kwayo yonke into.